Assalamualaikum jawa kato salam kaganti siria pinang kaganti rokok na sabat. Pembuka kato batu basi pembuka kato karang banyak. Kolak kesenian tradisi nan tareh tabanang. Kok nyampang silih jaga wata lenggang adek baso basi. Martabak penggulu kota kirai. Tuah tuangku kota limpeh. Maaf berida tentang salah nan idak masing-masing. Bukan jerami-jerami saja nyampang ko adoh salarunya sapu kelalu kaya. Bukan baseni-seni saja isuk ko adoh kagunonya ambil ke tendong kapidoma. Matonyo kini tarimola jo adah kami kesenian tradisi pambatik tareh tabanang nan mungkin indah takana lain, tapi semantang tunggu itu bari maaf ambo dek mama dek bapak sarto dusana kami kasadoi akhir katu disudahi dengan assalamualaikum.